Arakan Rohingya National Council, ARNC Council ibáre mumikká torki goríbolla bóli aró ki ki hodom ókkol loon sa, yáni step ókkol loon sa bóli buzor? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan Rohingya National Council ore mumikká loi zaibálla bóliyore hár ezzonor modot añárar zorurot. Añára zetará organization or mazé ehón aiccí, zetará organization or mazé goillí, añára ekela honó ibáre mumikká loi zai no fariyum. Híyanor mazé ziín kemor bútore asé, Bormar bútore asé, oinno decor bútore asé, gura, dhoóñr, cóñço, moloi sáb, mastor sáb, hás gorí hoiccá ókkol, iín beggúnottú miliyóre de asé, hamoré mumikká loi za foribó. Hár ezzonor ekkán zimmadari asé, sorof mor zimmadari no, tuáñr zimmadari no, hár ezzonor ekkán ekkán zimmadari asé. Yáni añárattú maincé fusár ló de ki, tuáñra iín kiyólla no gorór, tuñí iín kiyólla no gorór, ó bazi foóila tuñí yián, tuñí loó na yián, ham yián tuñí goró. Tuñí zodi goró de óile mottú gorá zaibo hámaha. Héndilla, hás gorí ziín youngster ókkol asé, ehón sual ekkán goré de ki, añára fonná laibo agottí. Fonná no táile añára de asé mumikká zai no fariyum. Te yálla fonná yián faibolla bóliyore, kemor mazé ya Bormar bútore, ya to oinno decor bútore, añárattú nizottú foóila kucíc gorá foribó to. Fonná keén goillé faiyum de. Iín hár ekkán decor mazé añára refugee hísafe, yáni duniyar mazé zeçé zeçé así añára refugee to. Ze decót táikkun táikkun, Bangladecót refugee kemot así, baáre óileyo 20 bosór, 25 bosór, 50 bosór umor giyé goi, ódode añára refugee hoibó de. Hé hísafe deci yiánor mazé tákiyore añí fonnáre keén gorí foijjum, añár fuare keén gorí foraiyum, añár de asé egana guccí asé, tarare añí keén gorí mumikká loi zaiyum fonnálla bóliyore, yián nizottú nize cesta gorá foribó. Hétolla ARC e de asé advocacy goríbo, keén goríyore añára mumikká, hás gorí Bangladecór kemor mazé, Bangladecór hókumotoré hoóiyore, fonnálla bóliyore rasta keén gorí banaiyum, yián de asé añárálla bóli beci zoruri. Incáallah, añára beggúne miliyore yián gorí zaiyum, incáallah. Assalamu alaikum warahmatullah.